Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode li welcome sāluishitda leiya. Nathum saikora ringphāda leida shitsanga. Aja ithumna episode kathar hili kannālāk kahaiya topic akha khuishoklaga chānphai sāngarumkhavai sāra. Ithumna substance abuse, drug abuse hiwui maramli discuss sāra. Ithumna theichi ithum apam hili aruihon reikasang thot hili, matailāk eina khanuithotwui alung hili ithumna ari arai shikachin, ari arai shichin yonkahai mataisanglāk eina theida leiya. Kala drug abuse, drug addict, substance abuse kasā hina ithumwui kharing kharakli, mipā chiwui vang mang maningla, family chiwui vang, society, khongnai chiwui vang, ithum society as a whole hiwui vang menace akha, ithumwui vang disturbance akha ngasāda leida leiya. Hina ithumli mikumo akhawui kharing kharakli kachungkha sākazā leida lei. Chieina arui ithumna matailāk eina ithum Ukhrul town hili focus sālaga kala Tangkhulnaobing Ukhrul Kamjong district li leida khaleibingli focus sālaga aja kathāda leida leikhala situation hi, ari arai shichinda khalei, shichinnguida khalei hi kathāda kharā, kathāda leida lei, kathākha phāra, kala hithāda shichinda khaleibing hili kathāda kankhuipai kaji ithum matailāk eina chānphai sāngarumkhavai sāsa. Ithumna hikathāwui leida khalei issue hi sakta makakhui chitharan ithum society chakshimeikhārda lei vākapaiwui apong kachungkha leida khaleina. Chieina hi kathāda control sāsa, preventive measures khi mamei kathāda leipai kaji chi aja ithum chānphai khuikakhavai sāra. Chieina topic hi mapung phāmeikhavai vangda aja special guest khani rāzangmida lei show hili. Ina anili introduce sāmiga ithum saikorana welcome sāmisa. Khare sāda SI Wungmahai Marchang, a hi 2nd OC Ukhrul Police Station wui ngasāda leiya, kala Kuira Arthur R Shimray, Life Care wui Managing Director na, Life Care hi Rehab Center na. Eina aja ojā khanili kachungkha ningshiya, show hili nanina rāzangkhamiwui vang, naniwui atam kasak kachungkha leisālala, ithum Tangkhul society li phāmeikhavai apong khuirākhavai da hili rāzangkhavai vang ningshiya. Aja ishi ithum chānphai kasā hiwui mangā eina ithumwui society li matailāk eina ari arai shichin yonlaga leida khalei mibing hiwui vang khangachei kachungkha khuirāra kaji shitkasang kachihān leida leiya. Arui ithumna teomeikha discussion hi teomeikha vāmeipaikhavai khare sāda ithumna rimeikapta substance abuse, drug abuse hi khikhala, kathākhala kaji teomeikha theikhuikhavai sāsa. Chieina ina khare sāda Kuira SI Marchangli ngahānhaoga. Law and order ainwui yangsangkhami mi akha sāda, kala ithum apam hi vākachangkhatta ma, ari arai illegal sāda masamphangkapaiya apamla akha ngasāi. Kha hikathā ithumwui apam hili drug abuse hi, substance abuse hi kachungkha leida khalei thādala theida lei. Chieina nawui theikhuili khi hina, khi substance abuse, drug abuse hi khilākhala kaji hi, kathāda theikhuikhala kaji hi yaruli teomeikha hāngngasakngaiya kala kachikathā substances bing hi, drugs bing hina chungmeithuida toilāk eina shichinkha leilei do, illegally shichinda khalei chi teomeikha kha share sāmilu. Ningshihaira, kakhane sāda kharelila akshi rāzanghaira, kakhane sāda hithāda Ojā Sorinthan Haorei, nawui talk show hili, ilila thāda invite sāmiluishitta ringphālāka, thāda ningshilāka, iwui kathema khi leira chi, thāda thālala shitsangda ilila participate sāngasakkhami vang ningshiya. Ajawui topic, thāda substance abuse, drug abuse kaji hiya, thāda chānā kahaina ishi Ukhrulli aruichang hi. Matailāk eina Ukhrulli, Ukhrul eina Kamjong. Thāda hiya district aruichangva akha thāda leihaola. Hi khanili chālāk kahaina. Hiwui ithumna drug abuse jiakha thāda definition hāngsa chi misuse of drugs, maningakha or other chemicals, or maningakha thāda overindulgence or dependence in drugs or chemicals da chithāda zatra ma. Okay. Ithumna drug akha hili ari vang prescribe sāsālala ithumna henda shichinthui kahai. Ahāngshai da, khangshai ari mihao, chili rāyaila thāda shaiphon kahai. Chithā eina thāda ithumli drug abuse chi onthui kahai ngavā china. Thāda willingly maningla. Ana shailākra, drug hi shailākra ji kaphaningpa eina maningla. Kha awui chithāda khangshaiwui, arukui khangshaiwui, phasā khangshaiwui ari, painkiller kathā kachikathā akha kashai eina thāda, chiwui addiction chi rāthui kahai, zatthui kahai, chungkha ngavai. Chipa china thāda ithumwui drug abuse wui, substance abuse wui definition chi teomeikha chipa china thāda ungtāmeira da khuiya. Okay. Kha hili substances hi thāda kachungkha leiya. Kha thāda kachungkhala shaipammei. Ukhrul hilila, Kamjong hilila. Kha hili ina thāda police akha sālaga hithābingli deal sākachanghaida. Station li ithumna tukhungla, avāvana khuikharāla, CSO bingna, ningkatangnaobingna tukunglaga chili athumli thāda khangahānli, athumna shichinmeithui chi ari chi khava, aming hi yangtāmansei thāda ila. Yangsei, yes. Aming chi mamchutrarmano. Arui OST da lei. OST hi District Hospital thālila mi Mandai thāli. Hi, okay, thāda ithumna drug addict bing hina. Athumna thāda athumwui drug addiction chi control sākhavai. Chili thāda malaishap khavai thāda OST hi khami sāno. Kha OST hi kasāng einava opioid substitution therapy jina chili. Okay. Substitute vang. Na heroin addict pa jinla, chiwui substitute vang hi OST mi jila. Kha athumna pa hi addiction makthuiya. Oh. Ena athumna OST hi, thāda swallow sāki jina chila tablet nao hi. Kha athumna crush sālaga chi powder chi tara eina mix sālaga inject sākahai. Okay. Chithā eina thāda addiction chi onthuiya. Chieina LSD dala lei. LSD na lysergic acid diethylamide drugs. Hina hallucinogen na. Hi ithumli ning eina thāda hallucination. Ithumli ningli makhaning ning phaningvālaga thāda rā, foreign lila shokpai, hunkhui lungli, kazingramlila paizatpai. Ning khangayi lunglila thāda, boat tonglaga ning eina thāda hallucination thāda ningli thāda zatthuikapai. Kha hipa hinala laluida terrifying thoughts la rāpai jila. Ngachee ngachamlāk kahai ningli. Laga chili ngachee phapha thuihaora chili. Chipili samkaphang, chipili khangaso ning phaningvai chong zathaora. Chithāwui drugs no LSD pa hi. Okay. Hila zakshilāk kahaina chieina, zakshi shong zathaiakha bad trip jihaora athum. Oh. Trip chi zakshi shong trip zatthuikahaino, khangachee shong, zakshi shong. Laga alprazolam hila, shinlāka, ishiwui khanuithotbingna hi matailāk eina. Thāda mature masārang chi, thāda mid level users chirali, addiction lam marārang chipe. Athumbingna hila alprazolam thaili shichinna. Hiya, ithumwui anxiety kathā, panic disorder kathā khaleibingli khami prescribe sāna jila. Kha athumna hipa hi alprazolam hi naoshinaobing. Athumna hi shichinlāka, alprazolam hi. Laga acetaminophen, hila pain reliever na. Acetaminophen hila shichinpamma. Okay. Laga arui number 4, heroin. Hipa hi prevalent sālāk eina shichinna. Number 4 pa hi. Hi white sugar la hoi ithumna. Okay. Hi, ithumwui number 4 hi, khikha heroin hi. Heroin hi grade matida kakhaino. Laga grade hina fourth khamathā, mathāmeithui chi grade khamati pa hina. Chieina number 4 da kazatno hi. Athum hi brown sugar la leira. Chiwui einava black tar. Black tar eina, black tar da chithāda akhala chiwui derivative na hi heroin wui. Laga khangatei thāda mixture khangatei mix sālaga thāda less quality pa china. Chili, okay, quality mathāmeithui chipa hi number 4 la. Oh. Hipa hi prevalent sālāk eina Ukhrulli shichinda lei. Hina thāda purest form na hipa hina. Hipa hi tarali pailāk eina dissolve sāhao. Okay. Chieina athumna powder onkhuilaga chipa chi inject sāhao. Hipa hi ithumna thāda mot khangatei inject einala sāpai. Maningakha ithumna smoke la sāpai. Okay. Laga maningakha hipa inhale la sāpai, la sniff sāpai. Hithāda, kathum eina, okay, hithāda khuipai. Laga health problem jiakha kachungkha leiya chipa chi yangnaosa laga N10. N10, Nitrosun 10 tablet. Okay. Hipa hila shichinlāka. Hipa hina insomnia wui eina da. Ithum, kapili pera khaleibing. Makapi kapaibing chi ya. Athumli thāda brain hi relax sāngasaklaga hina pi khangasakna. Oh. Hina N10. Chila athumwui addiction chi hithāli rāki chila. Okay. Khanao akhana i mapivāpaimana chithāi chithāi china hi ari hi shaimamanlaga addiction onthuikahai. Okay. Hithā. La SP capsule la, Spasmoproxyvon Plus da SP capsule la shichinlāka. Hila thāda acute pain killer na hi. Hithāla shichin WY. Hi shichinmeithui jiakhala WY, World's Yours da. Okay. World is Yours da, la yaba da la Thailand shongva. Hipa hi ithumva, crazy medicine da loi. Hipa hi South East Asia thāli khuishok arina. Hipa hila thāda Ukhrullila, Manipurli. Laga hi okathuilila, apam kachungkhali hipa hi shichinpamma WY tablet. Arui Manipurli tukhuiya, tukhuiya chi. Chungkhamei WY tablet no. Okay. Thang kachida tukhuida khalei chi. Chi opium va leihaira. Opium jiakha poppy ithumna lingda khalei chi. Opium wui eina number 4 hi heroin hi khuishokki sino. Chieina opium wui leihaira. Cocaine, cocaine thāya, Ukhrulli chā mashichinmei da. Okay. Ayar ngaleili thāda, ayar ngaleili kapambingna athumna chi inhale sālaga, chila inhale sāla shichin. Dendrite, Chila zangkahai. Naoshinaobingna shichinlei, dendrite lei. Okay. Dendrite, cough syrup kathā, thāda codeine kazang, cough syrup hila shichinlāklo. Laga khangatei jiakha propoxyphen de. Hipa hila pain reliever na, hila shichinna. Hipa hiya, kachangkhat am use sāngi jina. Hi athum swallow sāki kaji otna jila. Alprazolam thāda, crush sālaga hila kapkahaila OST thāda. Chieina hiya, hila athumwui mid level drug user bingna shichinna. Okay. Hipa hi propoxyphen pa hi. Kha hipa hi aruiya naoshinaobingna athumwui mid level user bing china crush sālaga chila kapkahaila, inject sākahaila. Hibing hina, drug bing chi hibing hi matailāk eina shichinda khaleina. Kha chili, chibing china illicit drug na. Thāda illicit drug li zanghaora. Kha licit drug la ngavā jila. Okay. Licit drug china illicit makhaning legalize kasā ya. Ithumwui cham kathā, alcohol, maningkhava, tobacco products bing. Hithābingna licit drug na. Okay. Hibing hi shichinda einala, Ukhrulli hipa hila, arui khikha licit drug khani hila, hipa hi prevalence sāmeikharlaga shichinluida leilaga. Okay, okay. Eina hibing hi shichinda lei, aruiruiva. Okay, eina ningshi theiya. Arui nana, firstly, ari mention chiyākha sākatābing chi, ari araibing hi. Kayākha prevalence sākhala, samphangkhala yang kathāda kali samphangmei do, example sāda arui SP, N10, chithābing chi, pharmacy kathāli samphangka, khamhairaka, cough syrup bing hili, awui availability hi. Kayā toida samphangla kaji theingai, and then hi, ari hiyākha toilāk eina shichinda khaleibing kachangkhatva illegal bing hi, Ukhrul market li kathāda rāokhala wo. Hi teomeikha theingai, kathāda samphangda khalei do. Mawo, hipa hi saklāk kahai challenge sākhano. Ishi police bingnala hipa hi control hi masārarmana. Masārar thāthura hi. Ishi CSO la zangserlei. Okay. CSO la hili counter sāda khaleina da. Kha ishi CSO jiakha leisārarla. Chibing chi katonga zangserda khaleina hi marar jila. Hi ithumwui, thāda international boundary Myanmar lei jangaida. Myanmar wui eina thāda transport hi kasāno. Okay. Laga Imphal wui einala sāpamlei. Imphal la Myanmar wui eina khuishokratla. Hithāda Imphal wui eina khuikā, chi Myanmar Kamjong vak wui einala shokpapam leira. Ithumna hi control masārar jila. Okay. Hipa hi ithumwui khikhala weakness sākhala leikahaina. Katonga zangzangkha effort collective sālai mira. Ma chithāra, ishi okay. Zangserla sāsāra hipa hi. All right, all right. Ningshire, maisaina ari zangzangkha detail to, i mathei mashārang chi kachungkhala zangda leiye. All right, ningshire knowledge kachungkha add sāngasakahai vang. Ina Kuira Arthur lila, arui ngaraicha question chi ngahānngai, substance abuse, drug abuse hi nawui opinion li khina da kathāda theikhuikhala, kala nana rehab center akha run sākachangao, counseling center la run sākachangao kida nana everyday samphangda khalei, everyday samphangda khalei experience, mipali personally experience sākhuila leida khalei, mi akha sākhuida nawui experience li athumna shichinmeithuida khaleibing hi kachikathā meikhala chila teomeikha theingaiye, chiwui athishurda ithum measures hi ashama discuss sāpaimei khavai, kathāda athumna kalila kathā samphangkhala yang, athumwui khararchanli hāngshokla leila, chi teomeikha kha share sāmila. Okay, rilāk ina hikathā phākhamei atam khanganing ningshi, ina kayākha ngazanda okthuimang sālala, nawui talk show hili hila rānganing khangasak chiwui vang kachungkha ningshimilei. Iwui matheikhava kachungkhala leira, kha ina teomeikha zingkum phangā, teomeikha ministry sārākahai hiwui alungli, iwui experience teomeikhala thāda nana ngahānda khaleiwuili response sāngai. Arui iwui khamachukliva substance abuse hi thāda drug addiction or drug users dala ithumna phaptākhami panava substance abuse hi drug addiction, drug addict bing chili. Langmeida substance abuse hi kha ari arai shichinwuida khalei, misuse sāda khalei. Kachikathā medical na rano, or kachikathā prescription mazangla, kachichāna loshai lomangla kapkhuilaga, thāda ning kateokha ringphāmei khavai vang, ki ngareomei, ngareo khavai vang, kapsangda khalei, shaisangda khalei chili misuse, abuse haora iwui khamachukliva. Kaja arui sir na hānghai chithāda Ukhrulli ari arai naoshinaona kachungkha shichinda lei. Ari arai hi chungkhameina naoshinaona shichin. Okay. Zamkhamang hina kachungkha khararnaobingna manglui. Khararnaobingna AUD, thāda alcohol use disorder pava leimeilui. Naoshinaobing china arui hānghai thāda ithum Ukhrulli chungmeithuida shichinda khalei, kala ithumwui counseling center li rātālaga, or langmeida aruihon shotharda khalei ishiwui rehab center Lumshangkongwui ngalemchangli shoda khaleiwui issue na athumli khararchan sā atam chitharan athumna khi ari shichinmeithuili khala jilaga, sir hāngkahai chili zangkapta lei kha chili ina teomeikhala thāda ngarum kasangla zangluike. Rilāk eina ithumna naoshinaobingna shichinda khalei hiva, ma, effort masākhararbingna ganja hi chunglāk eina shichinda lei. Okay. Chi ganja hiva ramramli katonga thāda samphangluishithao hiva, hallucinogen wui category li zanglui. Laga kaikhavakna khili shichinlui khala jilaga Taijipamwui family. Taijipam ranu, Havelem ranu, chithāda shichinlui. Laga kaikhana athang hānghaida, sir hānghaida, alprazolam ranu, Dramazek ranu, Tramadol ranu, hithāda shichinkapta lei. Laga ishiwui Burma boundary li nganaikhamei vak kachangkhat pava World Is Yours kathā hiva sei kathāwui eina da. Acha chiwui khararchanva leida. Seiwui ari shaida leilumo. Sei hi kapoli zingkhom khuilaga mazatkharar. Yangpang shukkhan kahai atam chitharan ari chi kapo vāshina, kapobingna chi naimila miga sei chi machotla, laklak pingpanglaga zat. Chieina seikhombing hi khilāk khala da test sāyangla athumli pingpang sāhao, ot kasāli pingpang sāhao, machot sāla. Chithāwui ari chi ithumwui Burma boundary li nganaida khaleibingna, ina World Is Yours eina heroin number 4 hi chungmeida shichin. Laga ara chiwui channel li, ari arai kachungkha title kathā, or arui athang OST, buprenorphine ranu, kachangkhat pava orally, or thāda ithumna khaining shai thāda churngasakki kajipa chili nai zakzak khuilaga kapsang, laga kaptei jihaiakhava, mathāda manaila kapkahai atam chitharan, thāda athumwui wor shoklaga, abscess shoklaga, ashinai zanglaga, chikathā chila rāda pam title la chi horzakta, hāngda khaleipanava, drug hiva life saving medicine na jila. Laga kannalākki kaji mirin ringphāngasakki kaji, khanang zāda khalei chili rāyangasakki kha misuse sākahai atam chitharan, mamathingna zatthuikahai, hāngphāphākahai, or khangmu khangzaili zangthuikahai, shimkhurli kakhanang sikfu phungsangmida chi misuse sāserkahaina. Ara chiwui channel chila arui hāngkahai thāla. Ithumwui kapo vak, Kamjong vak chilo, or Phungyar vak chilo. Chivak kapoli vānganaihaokida kenpo eina zanglaga ari arai chi zangkhuida masakngalākla. Kaikha just 15 minutes, kaikha 20 minutes, kaikhava chili available sāhaokida ari chi hongthap eina hili arui cap, heroin wui cap akha chili Imphal liva just 250 or 200 da. Oh. Hiliva 500 to 1000 chiwui alungli leida lei chila. Chithāhaiakha ina kenpo khuilaga, ngasotnao tongwui pheisā ngashai ngarum khuiserlaga, ai, to ina zangkhuihaokani da. Athum teomeikha zangkakhui chiliva, ithumwui CSO ranu, or ithumwui alungpashi ranu, or ithumwui police ranu, matukkharar leipapamhao. Athumli kathā monitor sākazangra chiva, access hi chungmeida leihaola. Akhali leira akhavak zatpaisa. Laga chithāda hivakli strict sālura, Finns Corner vakli strict sā, hivakli, Tasom vak, Poi vak, chānsāda Hushu vak, free entry, free exit la sāpailui. Laga hivakli sākhaleoda, chānsāda Choro vakna, Kangpat Khullen vakna, tuk ithumwui restriction hi masāpaikhala, thāda dutiful sālāk eina yangsangsa chila masākhararla leipapamhao. Da arui khangthāda substance abuse chi maramli teomeikha chithāda lei, laga ari arai shichin hila thāda ithumli rātāda khalei Tangkhulnao ithumwui mangkhamang akha lei chiva. Khangahāla ngahāpaimei kaji zam mang addict tālaga, or number 4 mang addict tālaga rāsi kajiva, ali ngahākida khalei hi, si 3 months mazangla, shumeikhala, ngahālaga choshokpai kha ithumwui mi hi multi user sāserhao. Oh. Chānsāda buprenorphine OST la shaida lei, alprazolam la shaida lei, Dramazek la shaida lei, oh hivak number 4 la kapsang, oh hivakli zam samphang zamla mangsangda. Chithāhaokida athumli treatment kasā hila sakmeipapamei. Kaje counselor bing hila, chānsā ngatengrok haomo, kaikhana hallucinogen kashai khamangbingli, thāda expert tākhamei lei, kaikha yui, chi, zam khamangli expert sākhamei lei, kaikha number 4, kha ithum multi user na chungkhamei chithāda rātāhaokida ithum deal kasālila kateokha kasakla leipapamda lei. Okay, okay. Yes, yes. Ai, ningshi mathālāk eina ngahānkāmida leiya, and then ithumna matheikhavā kachungkhala hāngmilāk lei ko ningshi. Arui, ina Kuira Arthur li hi ngahānshānhaoke. Arui Ukhrulli base sālaga nana rehab center la counseling center la run sāleihaokida, arui town hili focus sālaga, town hiwui current status hi kathāda leilei khala yang kaji theingai, drug addicts bing hi, drug users bing, substance abuse sāda khaleibing hi, example sāda, age group ranu, kayākha kathāda leili, kayākha toida shichinda lei, availability kathāda leilākda lei, status hi kathāda leili, and then nawuili information leisāakhava, kathi kasār hi kayākha toida shokda lei, hiwui manga eina kathāda leilikhala chi status hi katheingai lei, present situation hi. Ithumva ministry hi haophok tharar sāhaokida matheivākharar, kala alungli kathālāk leikhala chi ground reality matheikhararla leipapamei kha ajava ithumli experience leimeikhar kahai kachungkha leilei Ukhrul district hili ot sārāshung kha mai iwui theikakhui khamachukliva ithumwui current status hi arui arui OST li more than 400 plus na OST hi khuishai khuimangda lei. Yang. Laga Kamjonglila chithāda 200 kateokha lang chithāda khuishaida lei. Laga ithumwui NGO teolila teomeimei thāda rākhuishai khamangla lei. Government record li khaleibing. Oh, government li record li leida khaleibing. Okay. Kala NGO akhana research kasāwui athishurda 7,000 to 8,000 drug users hi leida lei chi. At well recognize sākahaiwui hithā leida lei. Kha ara ithumna machuk kapai panava, khi tangli, kala khi colony kateonao chili makhamang makashai lei do. I Phungreitang West li leida lei, iwui colony chang, iwui ringnai chang, iwui boundary changlila kashai khamang kachungkha leida lei chila. Chamathālāk eina phāmana si chi chungmeikharda shoksāra. Laga aruila ithumna shāchingda lei, Ukhrul district li i Kamjongwui chi kateokha well versed chi hamsāna thura. Chi Ukhrul district li overdose tāda khalei hi mi khani or mi kathum hi tāchingda leina drug overdose hi. Thākha mi khani or kathum so average eina mi khanili pāhaosi. Thā mi khanili pākha kachāng akhali Ukhrul district li drug overdose hi mi chishatna da. Okay. Mi chishat. Hapta kachida. Oh, hapta kachida mi khani or mi kathum hi overdose tālaga. Overdose tālaga phungkharāliva thida phungrāhaola. Laga langmeida ithumna overdose hi kathāda ngaharākhala chi awareness na maleipapam. Maithā pingasaksa, or resuscitation sāmisa, or chānsāda hithāda machi makapsangmilu, chithā awareness maleilākmada ngahākida khalei pali ngahāthatkahaila leikapapamei. Chithākha kathina phungrāhao. Thākha Ukhrul district alone li mi chi drug overdose tāda khalei hi zingkum akhali 96 kāda lei te. Kachāng akhali chishatna da maningma. Thākha 8 into 12 haiakhava. Thākha hithāda pida da lei chila. Chang. Thākha ithum hi kateokhava alert va sāngaira. Okay, okay. Ningshira. Arui aruiwui scenario hi nganā chiva, thāda malung ringngasakda leiya. Concern kachungkha leingasak lei ishi society hili. Ina arui ngaraicha question hi SIMR changli ngahānngailishitda lei nawui. Yes, police wui record li ranu, nawui personal knowledge wui ranu. Arui current status hi kathāda theikhuida lei. And then, matailāk eina ithumwui teenagers bing or late 20, early 20s ithum thuipokbingwui hili kathāda leilei chi teo theingai. Ithumna pao kashāliva colleges bing, even higher secondary schools binglila dealer la zangda lei, chiwui intoxicate sālaga kāda khaleila kha witness sāhaila theishāda lei. Chieina ithumwui naoshinaobing hiwui condition situation hila kathāda leilākda lei khala yang chi nawui shong eina kathāda information kathā leikhala teokha share sāmilu. Ma. Hiwui hi shila statistic data va khikha mahaimana, ishiwuili record maleimana pa hiya. Okay. Kha, thāda ithumwui general observation eina, kala ishiwui station li ithumna deal kasā, ishiwuili ithumna tukkasangla mina khuikharāla chikathā yang, laga ithumna shongfali duty kazatli samkaphang, ngarok kakhui. Hikathā eina yangkhava Ukhrulli ya, ishi district, hill district, Manipurli chang Ukhrulna chuimeithuira da khui. Okay. Kamjongva, ojāna kahāng thāda ila cham theithura, chiva va base masāthuda. Right, right. Kha Ukhrulwui hiya, kapai maningna naoshinao, kateonao ina zingkum age range hi, zingkum 13 kathāwui eina, 13 kathāwui eina thāda. Chiwui eina haophokhaira. Matailāk eina 13 to 18 kathā khaleibing hi. Okay. Hipa hi vulnerable sānai, athum drug addiction eina zatda khalei kapai maningmana. Ithumna tukkhuilaga station li khuikhungi. 18 years makākha ithum jail li masangpaila. Right. Laga athum katamnao mangda jail li sangkhaleo athumwui career kuphaora. Laga chi jail li sang khipā lairik, jail wui eina shokla lairik matamngailui sita thāda shimānhaowa sina. Chieina ithumna hipa hi jail wui treatment pa hi mami jino. Jail wui sentence pa hi mamingai sita. Chieina ojāna kahāng thāda rehab li chihoi sina. Okay. Avāva lingshan rumlaga Imphalwui rehab li chungkhamei atamli ishi chihoi. Aruiya ojāli chihotā sāra. Then, hithā chihoi. Laga naoshinao kachungkha ya thāda ithumwui, Ukhrulli ya, Khi social entertainment hi ningchāngnalaga. Right, right. Phārum shilao hikathā hili zatda khalei naoshinao hi khamrip kazā khamang mang mai. Achon nang aya, aruila sāda khalei maida Hunphunwui chi. Chiwui chi, ngayāli chon nang hunna kakya, ishi gate chili shokning chino, thā kakhen kya zatlei chi. As ishina mi khui tarākha khui jila. Okay. Laga athumli check kasā hi thāda powder zangsāra khi mai kha. Intoxicant sak chungchung thāda zat. Kachunga hi college students bing. College students mang mai chi. Okay. Laga chili participate sāki chi naola zangda khaleina chi. Oh. Chi zatda khaleina. Naoshinao katamnao chi khala. Shichin sāra thāda chungkhamei. Arui hon ne, khipāna control sāhaowa jila mathuimana, naoshinaowui eina thāda, chotkahaina ishi lam mar. Nawui rehab la ngazeki jina. Chieina, kapai maningna ishi Ukhrul va, makhaonaira hi, avava khararnaobing. Ishi CSO zangserlaga sāsāro, school authority la, church la, zangserlaga hi pai. Hotnā phalungra maningakha hiwui manage pai hiya. In next, after 10 years kathāva, Ukhrul khi condition leisāni lei, chipa chi ningchotlāk ko. Drug wui pa hi ni ning chimeithui chipa hi. Okay. Khangateiva, ta ishi police lala, thāda kheklāka mahāngngaimana police la thāda alcoholic eina thikahai. Civil li ishi police, police MR na henmei. Cha kheklāka jila. Ishi control sāhai jina ithumna. Ithum control sāhai jibingna ithumna thimeilei. Laga overdose eina kathi ishi police lei papam. Eina publicly control sāhai chotna jila. Okay. Hāngda khalei thāda overdose hi ishiwuilila. Rāshon jila report hi ithumna hospital li khuishang khuishangda, thāda makankhararla lei papam, thāda kankakhuila leikapai thāda. Thāda overdose eina samphanglaga chungkha leiwo. Chieina, okay, Ukhrulli ya chuilāk haira da hāngngaiya. Athumwui thāda khareli, 2018 kathāwuili ya 6,000 to 7,000 thāda substance abuse hi leisai jila Ukhrul eina Kamjong thāda ngarumda. Kamjongva population kateonao mang da hāngsai jiakha. Town li. Ashi lakh akha makamra, 60, 70,000 ra. Okay. Ishi Ukhrul la 2 lakh, 2.5 lakh thākahai lāngi jila. Chithāda Ukhrul hina thāda mi hi concentrate sāmeihaida, ithumwui. Okay. Cigarette chungla chungmeikharda hili case hi lei, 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 okay, lei. Arui, matailāk eina katamnaobing hi kachungkha users leilei kaji hi shālaga maringphāmana. Nawui opinion li, khina athumli hi motivate sālaga or khiwui vang hi rāshichinsak kaji, khalei yang kaji teokha, kha share sāmilo. Khiwui vang drug abuse sāhaokhala athum hi. Hi matailāk kahaiya peer pressure na vai. Okay. Number one thāda reason va peer pressure eina rāvara. Naoshinaobing thāda conscious masārang chibing, drug wui, substance hiwui, hiwui abuse wui, conscious masārang chi, hiwui consequences conscious masārang chibing, matheivārang chibing chili, athum adolescent period hili. Hili naoshinaobing hili thāda ngasotnao akhana suilaga, ai, ringphāna hithā hithā jiakha, thāda fantasy eina thāda ningkap eina phaningla chithāra chithāra jina thāda singthuikahai kachungkha no. Okay. Kha avāvana monitor mathāda masāmithu. Ishiwuiya naona zatngaingai atamli zatra, ungkhangaingai atamli ungra. Aruiya avāvana control sāni kha naona control sāni kha matheilui jina, ishiwui society chungkhameiva. Pungpālāk eina leikachanghaida. Avāvana hili mangpamhai kha naoli kha control, naova mangphalungra. Avāvana mangkha naova heroin kaphalunghaora jila. Hikathā hiwui eina ithumwui guardian wui thāda monitor kasālila vāthao. Ithumwui guidance hi vāthao. Thāda ithumna exemplary figure hi machitheirarthu jina avāvana. Okay. Ina kasā kaphā hi thāda naobing nathumla shurlo jiva mahāngla. Avāna mangzālaga naoli kathāda rākachangra. Hikathā eina kachungkha shoka. Kha peer pressure pa hila, hi pa hina main va main na thāda school li naoshinaobing. Recess sāhaira jiakha, half time haira jiakha, khanuk vākvāla chirup shaira athum. Chikathā tablet nao thā shichinra, angnam shokchak mada khipā matheila. Chikathā eina kharā kharā da khuiya. Okay, okay. Arui pao hi nganā chiva thāda very alarming situation hi mathālākla theida leiya. Chieina uknange, ringshi, situation hi mathāsangkhavai hotnāsa ithum katongana. Arui, Kuira Arthur lila ngarai kacha, nawui client bing zangzanglaga or in general, Tangkhulnaobingna drugs shichin yonda khalei hi. Matailāk eina college students bing or even high school students bing, athang sir na kahāng thāla, SI, ishi SI mashang. 13 years kathā class 7, 8 kasāla hon thei, example sāda zingkum chi yang chiva. Da chikathāwui atamwui eina shichin phokhai hiva, hiva maphālākmana da khuida leiya. Da athumli khina khiwui vang eina thāda ari shichin saklāk haokhala yang kaji chi, nawui theikhuilaga share sāmilo. Okay, hiva ishi Ukhrul district wui problems mangla maningmana. Okathuili ithumna data khayang atam chitharan, 70 million hi zingkum akhali ari arai shailaga misuse sālaga thida lei jila. Laga chiwui alunglila India wui haisāfulo, North East li khayang atam chitharan, North East lila cancer chungmeithuida shokda khalei hi, India li cancer chungmeithuida shokda khalei hi North East lina da. North East li kathāda haokhala jilaga substance abuse. Ari arai shichingngai, mikahai chiwui vang eina cancer kashok hi, kuintokwui cancer, thina phar chikathā, kakazāt hi related hi leilākda lei jila. Ara ithumwui clients bingna, nathum kathāda hithāda shichinphok haokhala kaji atam chitharan, mi kachungkhana arui sir na hānghai thāda peer pressure. Ngasotnaona, os, hiva hiva yang, shaishang yunglu. Ringphānai, maringphā chi ringphāmei haowa. Bapni thā chukchu shap haowa. Mazat kathei chila, zatthei kahai thai. Ringphānai da kapsangmi. Chieina kapsangmi chieina, laga ithumwui miva, kathi kharingwui arili ngareongnaoda hin khaleina da. Chi number 4 hi kathi kharing question da. Ara chithā kapsang chieina machamda malok shok akui nganinglāk eina sākakhui. First dose li, second dose li kapsang yangli, chi ngasotnaowui influence eina chang. Second dose li chieina kakthum khamthiliva addict tāmamān hao, habit form sāhao, laga chili addict tāhaoda chili mayamshokrali, laga mayamshokharwui tungli kathāhaokhala jilaga, number 4 addict tākahai mayamshokharwui kathāhaokhala jilaga, ava chi makapluga malongngai hao, pasang shai hao, kathir hao, nakuilong phapha hao, chang, chithāda ara chi control sākhavai da kapsangli. Laga ara chi control sākhavai da kapsang chieina pura addict tāvā hao. Athangva just ngasotnaona shailu mangyanglu chieina akha. Kakhane pana out of curiosity. Kajiva ina number 4 athang sir na hāng thāda powder phungzatranu, tablet phungzatranu, mithai phungzat khanganao, athei arai phungzat khanganao haola, anla phungzat phungzat jihaoda, auto science ni, tea science ni da, kathālāklo chieina, shaiyang mangyang kapyang chieina ithumwui khani thot hi kachungkha sāzila thuiya. Laga hili athang ithumwui research liva, chungmeithuida shaida khalei hi kaji thāmi khala jilaga college school dropout. Dropout mibingna out of frustration. Ava avālila, khongnaibinglila, or ameila, chongnalila, awui ning maringkaphā, chi career li shoihaoda, arili sāchangda, shaithuilaga kakhalat maleilākla okthuithui kahai hi, hithāda rāleida lei. Akhapanava, policy akhapana kathākhala jilaga dealers bing chang. Dealers bing hina kathā, "Ei, ni khi sāralei, kapyang khaleilu, he khalemne, free ne," jihaoda, naoshinaova matheida matheila, shaiyang hao, kapyang hao. Laga, "Ni, ni, ni, na rāli khala, chu, chu, kapyanglu, kathākhala, athum kapse, nathum sona, ala, ala, ala lokhuiya te, athang chang, ni, nila kapyanglu," kapyang hao. Ara mipa chiva, thāda habit kachikathā akha form sāphok haowuida, phasā pophok haowuida, khipāli vālore, ava khangateili matheida, athang mi khalem eina mi shaipa, pawui chili vālore jina. Thākha customer mataisang chila. Yorda khaleipana vang, chithāda Ukhrulli la, chiwui report chi ithum teomeikhava samphangda lei. Nawui question chi chine chang. Yes, yes, ningshi, yes. Okay. Arui shichin nguida khalei hina ithumwui mipa chimang chili maningla, athang hāngkahai thāda awui shimkhurlila, khongnailila, culture, society kachungkhalila sāzang sakda khaleine. Chieina hithāda shichin nguida khalei hina, kathāda khi mamoyo apongli effect sāleikhala chila teomeikha theingai thāda lei. Chila nana kha share sāmithālu. Arui, Ojā Sorinthanna kahāng chithāda, shichinda khalei mang chili sāzang chi chiva A chililu. Kha shichinda khaleipa china shimkhurlila, society lila, church lila katonga sāzangvāshung chila. Chithāhaokida ara kathāda sāzangvālikhala jilaga, kachāwui naongarā akha sāda, naongarā china os khongrao hi lupā kazangkhatpa lupā 300 kha ana 700, 800 mbore. Extra chi kapsang mang sāng, lansingmi aponglila shimkhurli kachungkha. Thāda down sāngasak hao chang, laga ithumwui athang hāngkahai thāda alcoholic user bing, misuse sākahaibing, ava avābing chinla mathuisangra, naongarāwui vang, career wui vang, hi vang, hi vang da saving maleilila, kato samphang katonga chi, chili mangzāvai hao. Tiwui einala mangsang mang tolop shok atam chitharan chi, chili chithā zathao. Shimkhurli chithā ungsāsao, laga kachikathānava shimkhurli sāzida khalei ching chi, wukkhanang chingngasak chila. Ching eina mapamngasak ma, laga malung katunglāk eina, os, inao chi mungpi thuira, inao chi mung thuira, kathā haila chang, chikathā thāda chat chat phaningngasak overdose lala thihai kha, or thāda kathukli vātāzanghai kha, or thāda kachikathā shokli haila tangda shimli kapambingva, agato eina or azarwui eina thuilaga atung kashung, avāva kashung chingri eina mapam ngasaklarne. Shimkhurli chithāda malung ringlāk eina ringkhangasak, chiwui, chithāda phipam haimi, laga kachangchangda cho, kachangchangdala incident akhaliva, nanao chili home hāngngai pidalei kho. Kachi lang chi shangai, shushi lang shangai, vāyanghaolu, nashinaone, nashāmeine, nakatone, shi, khayā, haida society alungli mazangkhangai, mazanglengli chila shimkhur chiva. Laga society li laga thāda ungsāsālui khala jilaga, hithā ri rai shaibing hina, ma athum mi mathāmane, chi maningmane, ithum i chi condemn masāmane. Mi mathāi, kha ari chi shichin nguihaoda, mi chi arina shichin nguithuihaoda, mathālui jilala ve. Rāra jilaga marāli, makapik marao sāhainala kapik thuihao, kaji a maningla, ari ban sākhanangda. Chithāhaokida ava pāng sāng phāphāhao. Miwui otli, li phāphāhao, laga kapik zā phāphāhao, chi ari chi makapsang kaphasāli khangasheina, khipānakha ngasheilaga mokthuingaila, khangashei chi vānkhavai vangda chiwui means va kapsangmi kajina. Da chiwui consequences chila leipapam laga, u khanangmeithui kajipa chiva shanao. Shanao hina kathākhala jila mang khamang zā ari rai shainaobing hina. Athumwui source income va teomeikha leihaoda, ara athum chithāda sāsālaga achonwuila, ameila, pok, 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 means maleilimda phasā yongphok kahai. Prostitution na hongsangme. Ithumwui khali kasila, kapik kakhayangla, ot khamangla, hithāda society alungli kachungkha rārok rāngasakthuihaowe. Laga, lansin athang hāng, thāda hānghun kahai thāla, ari arai shichinlaga mirin ringphai leiai chi mangpamne. Chamla chamkhangai chamkot thuihaowe. Ithumwui kathei. Ajakum khamang kazāpa shichin vāyanglaga fridge leisālala, zingkum va vākhani fridge na maleisāluimara. Laga next year va khavāliva, kachikathā akha leisā chila maleisāluimara, khiwuivang, yorshok mamānao, da, mamira, mamirala cho, iwui fridge khuihaolu cho, o, iwui ot hi khuihaolu cho, da. Chamsang ngai, chamsang hi ithum experience teomeikha rāsamphang hithāda sāsāda khalei shimkhurlila, awui career va, kathāda ari arai shichinlaga awui career chi success sālākda va. No. Thang mathangva amei arui shichin thartharliva awui career chi spoil masālapai kha. Teomeikha tamva mamānlaga career va spoil va sāphalungai. Laga aja sir, ithumwui kha shipailāk kahai sir leidalei. Ana mangzā sāsi chiakha awui career li lungsāziphalungra. Kaja awui OC pana hithā sālu sālu jiakha mangzā thuida, ngareo thuida, masāsālu jina. Kathāhaola question sāphalungra jila. Laga langmeida ithumwui career success sāsālala spoil sākapai kachungkha lei. Ithumna faithful masāthuma, kaja ithumwui tungli hakkhamei, hakkhamei leihaomo. Chihaokida, ali khi do ithum, mida khalei chi nathumli, punishment mida khalei chi akha zatda yonthummi chi. Faithful masā, duty faithful masā chieina nathumli punishment teomeikha. Disciplinary action. Disciplinary action after disciplinary action panlaga awui ot sāda khalei chili kachangkhat job satisfaction maleilui chi. Chithāla rāshungpai khamei. Chuk, sir, chang. Yes, ningshire, yeah. Mathālāk eina, as an experienced person, na thang chida experience makhuida share sāmida khalei chi. Apong akhaliva important sālāk kahai, kannalāk kahai information na, apong akhaliva wukhananglāk kahai ithum situation hithāda leida khalei hi. Arui ngarai kacha question chi ina, SI Marchanglila ngahānngaluishitda leiye. Nawui experience, nawui station li, or nana nawui duty kazatli, kathāda theikhuilākla, kathāda hikathā drug abuse, substance abuse kasā hina personally, or society li, church li, family li, kathāda effect sāli, arui matailāk eina, Khuira Arthur na mention kasā chili, shanao user hi, shanao addict sālaga leida khalei, kayākha on the record or off the record leilākla jila kha theingai, ithumwui kachungkha hikathā abuse, addict kachi tharan mayarnaomangli machukthuihailaga leida lei. Kha shanaola leida lei chi pao chi samphanglaga, wukhanangngai, aruilaga prostitution li, flesh trade li zatthuikahai pa hi, hi, town hilila or ishi Tangkhulnaobingli kayākha tuida leida lei, kayākha kathāda leili theikhuilikhala jila kha theingai, nana chi kha share sāmilu. Hi flesh trade changva Ukhrulli ya, i case masamphangrangai. Okay. Ina hili pamkharā chang hili ya, 7 years lāngai hili Ukhrulli changva thāda flesh trade hi thāda. Ai ngathumda kasā leisālapai. Kha ithumna kashāli ya thāda hithā hi ithum masamphangra, raid la mavāsārangai she. Okay. Chieina hipa hi i shanaowui vāchā khamathei, ithum shanaoli lei, mayarnao sākachangai deal masālaga ishi women police station leidalei. Women police station wuilila chithā hakla khalei yam leirangai arui changva. Okay. Kha flesh trade kathā hi chungkhamei iwui kaphaningla ayarli shokra, Imphal thāli shokra. Ukhrulli la shoksālapai chi, chi makatheine kha Imphal thā ayarli kapambingli shokra jipai. Legal report makhalei, malei, All right. Laga ithum hiwui data kathā ithum hikathā leilala FIR kathā. Ukhrulli ya khikhala leihaola, ishiwui customary law leihao. Laga thāda parallel government na leikachangao. Thāda ithumna hikathā case ngayarda singserra jitla. Tangwui customary law eina kupkasang chungkhamei. Okay. Laga ithumli ya khikhala pangda marāmana hikathā case se. Chieina chikathā lei. Laga hi naoshinaobing hi, thāda ithum katongna theiserda khaleina, awui personally khi effect leikhala, drug user akha, substance abuser akhawui mirinli, awui phasāli kathā sāzat lei, health problem va katongna theiserda khaleina da. Shongfali zatda khalei nao chi thāda khayangda hi pai ya ri shai leira. Pailāk eina thei jitla. Khayangli thāda pai kateina eina thei jitla. Haophokli ya tharchari eina manlāk eina zatsāra. Kha sing mamānlaga addiction chi rāmamān kahaina, awui khaoli pheisā mazangthu chieina va, awui kazat, thāda asak avan teohaora, achak teohaora, figure teohaora, kaothek eina zatra, chieina theiserra jitla, ari rai shai leira nao pai. Chieina theiserrao jitla, chieina phasāli chā sāzatda khalei. Awui arui zingkum ai thāda mati phangā tharuk maka zat leira. Thākha ana chi control masākhuikha va, matangkhuikha, quit masākha, mirin kayā sāngda okthuira. Maokpaimara jitla, 40 years, 50 years hili kachungkha chungkhamei thihaora jitla. Chieina phasā arui kaothek eina arui kaina zatda khalei chi kathāda okthuivā kachang, chi masāpaimana jitla. Chieina awui physically chiva chi, a mashanla theida leira, ithumna khayangbingla theiserra jitla, physically ali, physically khi sākazat leikhala drug shikachin hiwui chi ithum theiserra jitla. Chieina hi awui school li grade lila, example, a hi haophokli school mathāda eina kāra thang ojāna hāngkahai chi meiya. Chieina mathālāk eina kāphokra, ari shichin mamān, shichin mamānlaga thāda school absent sāmamānhaora, class bunk sāthuihaora. Chieina lastly dismiss sākhavai, expel sākhavai chi potentiality chi hanhaowa jitla. Lastly thāda expel sāhaora, school drop out sākahai athang ojāna kahāng thāda. Drop out sāhaiakha chiwui eina thāda pura drug li continue sāthuihaora jitla. School kāda leirakha va school li discipline akha leichangao. Chieina chikathā chila bounce haida hi free hand eina awui drug shichin khangai chila mashichin sālapai. Ngathum thumda sāsālapai kha after drop out va. Kupkahai da after drop out family na control masārarlui, ojāna control masārarlui. Chieina chithāda zatthuikahaina hi. Chieina chi school li awui, chi awui phasā mang kashimānla career la shimānkahaina chi. Lansinwui khiwui kashimān tonga chi ojāna hāngserhaira. Ana directly deal sāngaso pamhaida ana theimeiya. Ithum unna tukunglaga, unna question sālaga, akhama rehab li khuitao, khihao kaji main tam ningkha warning mila chiho. Tukkhuihaiakha ithumva attendance khuiya, thāda ithumwui lockup li more than 24 hours lāngda mahaipaila. Chieina ithumna attendance khui, thang kachida attend rāsāngasakra. Chili ithumna atam phākha ithum counseling khami. Kha atam phākha chila mami sign rāsāngasakra. Chithāda va control sākhavai sāi. Kha china kayā effective sāda sāra. Thangli hili appear rāsāra, ramang china shichin thuilei pante. Hithāda sāi, like, achon tangli ishi, as maringkaphā case lei china chithāda shimkhurna rākahaina wo. Shimkhurna rāhai china ishina thākha ishinala hunna khayangmi kida ishi station li thāda kahaina. Changkhat hi mahaipaimana jitla kha shimkhurna undertaking akha kapilaga. Okay. Kali kha kathi kasā shoklala, kala kashi lockup li shoklala, na ithumna taikhuira da ya. Ithumla chi masāngayimana thālala, thāda humanity eina, shimkhur chili ava va matik chālāk eina maleithu, na control sākhavai maleithu, athum shimkhur leisālala control makharar chili ithumna ngachonsei da. Ithumda ishi station li thāda hai, ngathor ngazin, zat kahāng thāli khangachon ngasak, ot kateonao kasāli ngachon ngasakla drug pa chi malaikhavai. Ithumna thāda ngasopamla TV yangsak, chili shipainao mang sākachangai ngasotnao chunghaida ringphā jitla. Police hi kasār wola thāda ithum ngasopam leilakha pura naoshinao thāda ning hi onsera. Retire tākahaina sārao eina. Kuisam charaila naoshinao onsā kingrai chami ithumni. Chithāda semlaga, ya, achon tang masāngrang wo, ishi chili kachāng khani shikahai china da. Phasā lam thāna kahaina. Chieina ishilila discipline li pamai discipline leilāk kahaina da. Sālaga ishi pastor lila holaga seihā sāngasak kahaina. Ishi Phungyo pastor lila. Chieina anala seihā sāmihailaga akham, chieina va shimkhurna as mayaora ishila ot kachungkha shimli sākhavai la sākhavai mi maleithura da ishina, ida chihomi kahaina chi khanao thang thā thihao. Oh. Hithāi khalei wo. Chieina, chithālaga china awui personally sākazat chi akha leihaira, society li sākazat chila theipapam, ari arai kashai mi a zatkha, avāvana mangasola li, ai, ashinaoli mangasopaimara kho, Ashee naoli manganaipaimara kho kaji avāvana tammiya. Chieina chikathā eina thāda social discrimination rāya. Chieina thāda social discrimination rāhaiakha va social wui eina va, thāda society wui eina thāda khikha lāchāda pamhaora chila hi. Chieina chithāda awui character la chili reform sākhuilaga chakshi khangai chakshi thuiya. Chithāda society li leiya, khali kasā akha shokhaira tangli, ishi tangli, ishiwui cylinder shimānhaira jiakha, firstly, ari rai shaipali ningmaongra, ashee naona leira, maningsālala. Chi hilākla thāda, social discrimination chi rākachanga, khali kasā shokla chithā leiya. Laga chi society li sākazā chila motor accident kayākha shoklei. Under substance abuse eina gari thaozat sāra. Drug abuse, maningakha alcohol consumption eina thaozat sāra. Accident kayākha Ukhrulli shokta mila ya thikahaina. Mila thi, sāzatdala chakshilāk eina sāzat kachungkha lei. Ithumna hospital li khuivāmi, mi kathi leilei ithumna. Hila ishiwui hi, thāda customary law pa hina ya. Thāda shimkhur khani miya khangarok pa hi. Under customary law chi, maningakha under thāda ithumwui, traditional practice sārākahai. Traditional practice sārākahai leiya. Laga ithum Christian sākahai. Yes, yes. Chieina forgive and forget thāda ithumwui Christian wui belief spirit pa hina. Hi pa hinala strong sālāk eina leihaida shimkhur khani khorumlaga ishi naona yonlākhaira cho da, ai pa pheomihaora chila. Chi pheomihai police na shimkhur khani pheongarok ishina, ai, ngamafalo nani da FIR sāpai ni. Nani makuprang ngamafara, court li ngamafara da. Hikathā eina ithumwuilila kachungkha lei, chi drug abuse eina kashok sārmada. Okay. Hikathā leikapo. Laga hili thāda yaruina, thāda ithumlila nguida kakhui lei chila. Chili accident la shokhaira, chili khaliwuila tukhuihaira laga FIR masāmimana case, maningakha jail li machihomimana da. Ani mayangaroklaga rākahai pharak tāna chila ithumwui vangla. Ai ithumla, human consideration pa thāda rāhaowa chila ya. Ini mayangarok ai pheomilāk ao chon shi FIR masāmilu da request rāsā chila. Chikathā eina ithumla case makasāna. Hithā kachungkha thāda road mishap hi shokkapai chila hi. Ithumwui, khikha drug abuse kasābing hina. Ithumwui police station hi thāda avāvana nao kachungkha leila, ai, inao hi thingai thihaono china ya. Maningakha, ai, inao hi lingshopang i thikahaina phāmei, avāva ya. Ningsuitākahai, katatkahai kachungkha leila. Chieina police station li mi hi thāda, ishi nao chi thāhaira, tukhuimilu, lock up li haimilu, thilala ina daikhuira. Chi thilala thihaono chila, chila chi. Inaona thilala ina daikhuira, i mararthura inaoli nshi lock up li haihaolu chithā ya. Naonala ishāvā chithai, chithai, lock up li haimilala, avāvali lock up li hailala. Anaona complain rāsāda, chikathā tarākha lei. Chieina hi, hithāda ithumwuili social evils yaorle. Athum hithāda discriminate masāhaino, social evils thāda makhuino. Right. Ithum athumli discriminate masāmila. Ithumli kathāda athumli decriminalization, decriminalization, criminal thāda makhuila ya. Kathāda decriminalization sāngasakse. Socially athumli kathāda treat sāsi, athumli victim thāda disease akhana da khuisino athumwui khikha drug abuser bingli. Thāda kazāt akha kazāda khaleina, chila curable kazāt kazāda khaleina khuila ithum treatment hi mikisino. Okay. Chi maningla ithumna society nala mashitsang, ai, machang pastor nala, pastor nala, chithāda leira pastor nala, ari arai kashai mili ya, mangahānsāmara chila, ashi shimlila mayaothuivā sāmara chila. Ali ngateida hokhuila seihā lam sāmi, sāmara kachungkhava. Awui tangli church member kayākha leilei, ari arai kashai kayākha leilei, hokhuilaga ana counseling mila, seihā sāmila, hithai chakha maleiki sāhaiwa ya. Okay. Hikathā hiwui einala, thāda chungkhangai control masārala chungthuikahaino ithum hi. Okay, okay. Ningshire, kachungkha shoksangda khalei, practical sālāk eina shokhai chila example sālaga hāngmi vang ina arui legal point of view eina theingai khalei lei. Matailāk eina drug dealers bingli. Drug dealers bingli kathāda ainna athumli action khuipai. Athumwui penalty chi kathā leimei kala drug users bing hilila action khuipai leila, athum punishment leila, ithumwui legal point of view eina chila teomeikha kha theingai lei. Legal point of view li ya, leiya, ithumwui cover kasā Act hi NDPS da ya, Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act. Hiwui azingli cover sāya, athumli punishment mira chi hi azingli mikisina. Ithumna case register sākha hi azingli sāsāra. Chieina, thāda ithumwui district hili thāda khikha prevalent sākhamei, thāda chānākhamei pa eina sāsai, section tarākha da. Chikha issue hili ya, drug dealers hi, Ithumna bulk eina tukkakhui maleilākmana chila Ukhrulli. Atam marakhali ganja tukkakhui chi mi chila. Okay. Laga ithumna bulk eina, hiyākha heroin hiyā tukkhuihaira, WI tablet hiyā tukkhuihaira chi Ukhrulli chiyākha maleimana. Kha ithumna tukkakhui hiya personal consumption wui vang singkazat kathā. Okay. Chikathā quantity kateo, small quantity. Hikathābing mangna tukkhui chila ithum hi. Quantity leiya, ithumli commercial quantity la langva. Commercial quantity hiya, ithumna yorkapai, mili yorshokkapai ya. Hikathābing hina ngateiya. Chieina small quantity eina phungzat sāakha, maningakha inject sāsāhaiakha, ithumna test sālaga, medically test sālaga inject sāsāhaiakha, chithāhaiakha ali ithumna changkhatwui hi, khareli 1 year imprisonment or a fine of 10,000 rupees. Okay. Or both. Chithāda zatsai. Kha aruiya, ithumwui kateonao ngacheihaira. Ministry of Social Justice and Empowerment, hi government azingli hipa hina, aruiya personal consumption wui vang singkazat, small quantity singkazatbing hili, athumli criminal thāda makhuikhavai, court na criminal thāda makhuikhavai, leniency khalei mikhavai da ithumna athumli, khikhala, athumli address kasā hila, athumli ithum drug addict da maho jitla. Hi person with substance use disorder. Okay. Athum person with substance use disorder. Ithumna naoshinao 18 years below hili accused majimana jitla. CCL, Children in Conflict with Law. Oh. Thāda athumli accused ya zakshihaola. Chieina athumli drug addict jila zakshila. Chieina chithāda mathākhamei tuiyār pa chi china person with substance use disorder pa hi china court nala chipa chi leniency leimimikhavai da chipa chieina sālaga 6 months imprisonment mira. Chi under small quantity wuina, under 27 NDPS Act li. Chieina chithāda imprisonment lei. Laga chilila luida more than small quantity, commercial quantity, between, no, no, chipa china small quantity eina commercial quantity, commercial quantity wui atungkā kahai chiya, khikhala imprisonment, commercial quantity eina small quantity wui angachai, intermediate. Hipa hinava, thāda 10 years eina tangda extend sāpai, imprisonment. Okay. Imprisonment hi laga hi rigorous imprisonment da. Laga chieina 10 years wui einala extend sāvāluipai, repeated offender sāakha, chili lupā lakh akha kathā fine thā leira. Eina chithāda lei. Laga hi repeated offender na khina chiya zakshi khamei rao. Imprisonment hi rigorous chi hiya khamathā maningluimana chi hard labour sālaga prison li pamki shina. Prison li hard labour sālaga zingkum 10 pamki shina hi. Laga arui ithumwui poppy cultivation sāda khalei hi. Hipa hi main sāda ithum hipa hila emphasis miphalungra. Hi ithumwui district li, ram kaikha ithum kachungkhali linghaira jitla poppy hi. Ithumna destruct sāda, achākum eina destruct sā, khare kumlila sā. Achakum mathālāk eina effective sālāk eina ithum destruct sāi. Katonga destruct sākahai thāna. Ithum mang maningla CSO wui volunteers tarākhana thang kaji rāngachon. Laga volunteers mang maningla anao lamshongva arui planters bing chi, cultivators bing chi, athum shimkhur zangda vāsāthat kahaina. Okay. Chieina aruiya ithum thāda 90% thāva thāda sāthathaira da khui. Hi poppy cultivation pa hi athang ina heroin hi hiwui eina khikhala derivative, derive sāki jida, hiwui eina khuishokki jida. Chithāda aruiya poppy cultivators bing ithumna section 18 BC, clause B maningakha C NDPS Act kathāli ithumna chi, athumli FIR panlaga 10 years imprisonment hi miki jila, rigorous imprisonment. Laga hi athumli NDPS wui case bing hi bail mamipaimana jila. Okay. Bail mamikapai hi saklāk kahaina. Bail mikapai chi honda phālui jila ava jail hunna zangpamla shokpai maningakha court li khuikashok atamli awui khikhala counsel pa china plea sālaga shokpai jila. Kha hipa hiya non-bailable na jila, arui NDPS Act li khalei case bing hiya. Chithāda ithumna main focus pa ithumwuili personal consumption wui vang eina hipa hina. Kha ithum arui eina tangda mi kachungkhali jail li chihokahai maleimana. Arui tukhuihailala naoshinao sāsāhao, naoshinao sāsāhao. 18 years below sāsāhao, katamnao sāsāhao, school kāda khalei katamnao sā, matric thāla pamda khalei katamnao sāsāhao. Drop out sāsālala 18 years makasāakha ithumna jail li machihopai. Observation home li haisa jila chiwui mahutli khi sāvākhala athumli, athumwui thāda ina decriminalize masāla. Criminal masāla, decriminalize sālaga, decriminalize sāmilaga rehab li phungtāmi, phungtāmi chino. Jail pali, jail li ya criminal sākhavai da. Jail li kahai mi khipākha mathāda kashok chiyākha maleimana jila. Kha rehab li pamkahai chiya, hi ojā long thangda counseling mida leira jitla. Chieina discipline ali haiya counseling thāda eina mi, ithum Vareshiwui rehab la sākachangaida, Bible songla kachungkha theikhui tamkhui ngasakhaida, athum mi akha ngasāla shokra jitla chungmei. Kha ithum jail li haikahaiya, criminal na da haikahai ki, hardened criminal la sāla shoklei sina. Khareli ithumna chithāda akha hai yang o, drug shailaga, shimkhurli bera sāshon chieina jail li hunlaga haimilu da, namphuna da haimi. Shoklu, after 6 months sāshoklaga, mili khai eina vātolu ya. Shoklu, vātolu ya. Thāda laga drug addict la chithāda haila ungkhaleo, Delhi kaorada Imphal li tālaga addiction eina overdose eina tāthiya. Chieina ithumna rehab pai prefer sāmei jitla, jail pāli ya. Quantity kateonao phungzat sālala, chivang eina jail li sangki pāli ya, rehab, ithumna rehab li haithasei da, rehab li khuitāmi, khuitāmi da. Imphal li thāda, Imphal li rehab va Tangkhulna chungmei. Chungngaira china khuidai. Aja Imphal li rehab va Tangkhulna chungmei da leira. Ishi Tangkhul kapai ningna rehab li pamda khalei. Eina khuitāmi kahai chungkahaina chili, ishi Tangkhulnao akhawui rehab a lei o khamathā kha. Chili khuitāmi, khuitāmi da sāzin da. Okay. Chithāda leida lei. Okay. Ningshihaira ishi Sir Marchangna, mathālāk eina ain wui alungli hithāda leili thā punishable offences hithāda leiya kala awui punishment chi hithāi chi mathālāk eina hāngchitheimihaira, moreover ithumwui shichinwuida khalei ari arai ranu, zamkhor manglaga addict zākahaibing ranu, athumli criminal thāda makhuila, ithum mikumo akha thāda khuilaga athumli mathāmeikhavai vangda hotnamida khalei, kala hithāda lei, ainna lak chi hāngchithei vang chungkha ringphai ningshi. Ina next li Kuira Arthur li ngahānkhangai akha, ithumwui society hili hiyākha shichinwuilaga, ari arai ranu zamkhor ranu shichinwuilaga leida khalei hi, kathāda ithum kankhuisi, mathālāk eina preventive measures athumna hithāda mashichinkhavai, hikathā mi mashokkhavai kathāda sāpai, kala athumna shichinwuikahai atam hitharan, athumna addict zākahai atam hitharan, kathāda ithum kankhuipai athumli, remedies hi kathāda khi mamei apong lei, ithumna khi sāpai kaji hi, nana kha share sāmilu. Ai, ojāwui question chi mathālākda lei kha, mathāmamada, puingatok kazat, brain disease kala family disease leikahai mi chili, drug addict hila puingatok kazatna jila, shimkhur kazatna jila. Chieina remedies kala hi prevent sākhavai vangla, sānglāk eina discuss kasāla darkar papam. Kaja kazat hi ngateirok homo. Kaikhaliva, ara remedies kaji atam chitharan, ithumwui ava avāna kateokha phaptāngwui chi lei jila. Shaiya mangi kape kaji theilaga, society ashangli okathui ngasāhaokida chi, maishā ngasāmei einaova khi khamathāmana, mashaimana, mina hānglala einaova khi mathāmana, kha mathummi si chi phāki jila. Kajiya, kazat hiva thang mathangla naona phungshok haoki haomo. Chi, nashi mashaila, manglei ma, kaplei ma, yangra jiakha, vaishatnaoda sākhui kaji pāliva. Shichin tharthar mong ngatei tharthar leilaga, mathālāk eina lumlāk eina worm sālāk eina khararchan meiphungli sāmikahai. Athumna sālagala, athumwui beyond their border vākahai atam tharan, chiwui expertise leiserda lei. Counsellors binglila, or pastors binglila, mina eina khararchan sāmikahai atam tharan, shichin phok tharthar ava addict matāranglada ngasāmhaipai jila. Kha, ithum miva alung zangkahai atam chitharan, cho, nathumna sāmipai sāmilu kaji atamliva, hāngrārai munglu ji. Ithumli kathei eina tangdala yamhaoki ji. Da chieina haophok tharā atam chili, avāvana ngayur kapi ngayur pamda, school li, college li sāngda kapam maningla. Chithāhaokida ngayur pamda khaleibingna kateokha initiate kakhui chi darkar. Kakhaneli, ithumwui school li ranu, college li ranu, hithā sensitization awareness program on drug addict wui maramli, o, shaiakha hithāko, mangakha hithāko, kapakha hithāko kaji, mathālāk eina school level lila, hithāda toilāk eina organize sāsi jiakha, ithumwui shichinwuida khalei, ari arai shichinwuida khalei hi minimize sāmei kharā. Kha, ithumwui ministry na mai school khani kathumliva, ithum chithāwui program la singakha school kaiva khamong mashomimana. Ai, ishiva ari arai shai mazang, o, thao mashai, lo kathaona, kha khanganāliva, o, ashi, athang sir na khang thāda, recess atam shaisai ji, mangsai ji, kapsai ji, hithai ji, tukkhuiya, ithumna shai. Kha khamong mashomida ithum mavāzangkapaila lei. Chithāhaokida achāva, athang khang thāda age level chi 13 and above, chili class 6, 7, 8 katonga zanglaga, mathālāk eina kasāngkha maninglala, just say, athumwui period akha, 30 minutes, 40 or 45 minutes, minlāk eina expertise bingna, hithāko, hi sāsi, hithāko, hithāko, mikumonda nganākhui kahai atam chitharan, singura kaji, kachili masingkhaleng, Masingzi khaleng, kala kathing chi leihaora chila. Kha chikathāwui sensitization program chi kateokha vāt. Church khani kathumlila zangi. Church akhali ina masotmingaina, ashi church va, ashi church khalattawui detox camp la sāmira, rehab la sāhaora da ot sāphok kahaina. Khu level kala church level eina. Da chikathā church chi tungda mazang chila, kaja ithum Bible li kapā atam chitharanli va, muzatda khaleibing chili ithum huikhuisa, kajina, kha ithumwui church na va, aja rot maratmeithuida shokda khalei, kala muzatmeithuida khalei chi, mu khangazai, langmeida, thāda phu khayor, phasā khayor ranu, chikathāna maningnei chila. Church li rot maratmeithuida khalei ya, mangzālaga ari arai shailaga china rot maratmeithuida lei chila. Kha church na chili focus masākharar, attention mamikharar. Chieina remedies chikathā hi suitāngasaksa jiakha va, church nala kateokha mathuklaga, hikathāwui apongli kateokha awareness program la, or kaja workshop la, seminar la, rungsi ji kateokha suitāmeira. Laga langmeida ara, hithāda shichin nguihaokida, athumli kathāda ngahaosi khala kaja atam tharan, ava avā kachungna, kapāpā chi. Kapāpā chi mungzārang ko. Kapāpā chi kali zatli khala, thākha kapāva maningla mi da. Kha hunakha shichin nguihaoda temporary problems or crisis ava face sāhaokida shimkhurna chila hāngrotmida ala shimkhurli ung phākazā ungnangki chi ungpi chi allergic sāthuihao. Athumli kha mungmara hithāda tākhangai tāthuihao. Da chieina tui shichinlila ava avāli teokha khayang ngasakngai. Mikumona, nanaona, ikatona, izarvana, kha thālala hunakha problem chi kathā rāshokhaola da ngahaosa kaji atam chitharan, yo, shimkhurli home detox la sāmipaida lei. Da expertise doctors bing hāngkha, chu, ishinao hi thāda shichinlei, thāda ayarli expose sākhavai detox sāmihaosa, ari arai mishaira khi, ari arai kathā mishaira khi, atamli kathā mishai, ngahānkhuilaga, chi home detox la sāpaida lei. Kha ithumwui chi knowledge la maleipapam. Laga ara chithāda kazā kahai atam chitharan rehab li chovāhaosa, chi, khayaknai vaishinai. Yang, khayaknai vaishinai, chi ashinao ari arai shichinpa chi rehab li zangpa chi, chikathā eina khangpam nganao, shimkhurna thummipam nganao, chi masāngasakngaimana. Kaja, nisha shichinbingwui treatment hiva rehab na. Kazā haiakha ithum hospital li vāra. Nisha shichin problem leira jiakha chi vāphungra. Athang sir hānghai thāda jail li tukthum ava thihaora de kau. Kashak kazāva ava pura maringphālu jin chi ari arai kashainao hina khamorwui khangayam appetite maleiphunglui. Khiwuivang khala jiakha ari chi shaisang kapsang mangsang kahai atam tharan zāsang mangsangva maleingailui. Laga chikathā mibing china kazātla kachungkha phungzat papam sāya. Hepatitis B ranu, C ranu, curable, incurable, or HIV ranu, sexual transmitted disease. Chikathā kazāt kachungkha phungzatlaga ngayao tara, ngayao tara zata. Chithāhaokida, chikathā rehab li vāzanghaiakha rehab liva psychologist la involve sāda lei, counselor la involve sāda lei, medical team la involve sāhaokida, ali kazāt chi phāshokmi, oh, hepatitis ranu thā ari hi government free na samphangra. HIV AIDS zat lei, oh, thākha ART shaihaora chi, channelize chi thaklāk eina sāmihaoda, thaklāk eina a chi recover sākapaila lei. Or, akhapanala, kathākhala jilaga, oh, kachikathā nisha shichin leihaira jiakha, ithumwui means, ithumwui warm support khami einala, mi akhali akhana mathālāk eina care mi support mi leila ala, shaingai manghai suitāhaowa jina. Laga ara kakhaniwui ithumwui kashoipana remedies ithumna makhuikahai mana, cho, ashinao rehab eina shokhaira ko, khanang khavāli ningli yangsa, mashan pamyo. Ava tātungna na, zata khalei da, tātung zangyo, chi rehab mahāngla, tākang rehab li pe, rehab li vāpa paisa ya shoklo, tātung phlore chi. Kha, ithumpana rehab eina shok, ya, inaona shokhala, cho, ina seihā sāmiki cho. Nawui kasak khalat leilala yaothui rāmilu, nei, kashak kazāla na phasā katāhaira, athumnao lo shaivailu, multivitamin la, or vitamin la lo shailu mangvailu, ithum khipāna mikhala jila. Ithum khangahai mangahāthei jila. Achāva shokta tharda lei, mi church cho, ithumna ramnao katithinao sāda, Tangkhulli va. Chieina, ithum eina shokhaira, oh, ashinao hila shokhaira, cho, ithum tong, deacon la, pastor bingla, seihā ali, tharai seihā sāmi, council la khuimisa. Chieina support mihaiakha relapse maleilui. Kha ishiva, rehab li vāzang shokhai relapse sāhao, da mi khangshanna chungmeihaomo, support na mikida khalei, seihā riri eina seihā sāmikida khalei, or khararchan sāmikida khalei, mi tangna jila. Chieina chikathā katonga chi ithumli ningli zanglaga khangahālila, or prevent kasālila, kateokha aware kasā hi leizangngai, ishi. Yes. Yes, ningshi, ningshi. Human approach eina mathālāk eina chi share sāmikahai chi ringphai, ningshi. Ithum remedies, preventive measure no, mi kateili depend masāla, na i zangzanglaga ithum individuals katongawui roles and responsibilities leilei chi theikhuilei kachungkha ningshi ringphai. Ina SIMR changlila arui chi ngaraicha chi ngahānngai preventive measures and remedies, especially arui mention sāda ithum avā avābing, churches bing, CSOs bingna ithum ngarumda khi sāpaikhala, khi sāakhava ithum arui menace akha leidalei, society li hi akha ithum chotchāngdalei hi ngarumda ithum katongana hili, hina affect sādalei. Da chithāhaokida ithum ngarumlaga khi kathāda khi mamei sāpaikhala kaji chi teomeikha nala kha share sāmilu. Invite sāhaorama, ishi police sāda ithumna control sāhaida hi. Matailāk eina ithumna arui khikha, khi warrior sālaga. Ithumna invite sāhaorama CSO lila. Laga ithumwui khangatatei avā avābing katonga church la zangserlaga. Hipa hi, thāda ithumna police na sādalei atamli thāda support sākhami. Na police na khali kasā tukhuihaira, khamang sā, maningakha drug addict tukhuihaira jiakha ithumli support sākhami. Maningla ithumli counter charge sāphaphā kaji leiya jila. Hithāhai maleikhangasakla phāya. Laga hi Ukhrulli entertainment wui program ya singkadalei hinala spread sāngasaka. Okay. Iwui theikakhuiliya, ithumwui drug sik hi. Hilila curiosity athang ojāna kahāng thāda curiosity hi hili rā jila. Peer pressure plus curiosity hi makhāngra jila. Ithumla curiosity eina, peer pressure eina ithumla tāzangkahai chungkha leiya jila mirin ringrākahaila. Hithāda drug li tāzangkahaibing hina mathuikharar. Chieina athum thāda willingly thāda i hi mirinli drug shichinhaora da kasā maningmana jila. Hikathā accidental incident akha eina thāda ithumwui akshi try sāyangsina da curiosity chieina, peer pressure chieina, ai, achimangda khi akhamawui namsāluimara da. Chithāda akshi try kasāli shoksāra jila hi. Chieina hikathā hi, arui social entertainment program ngayā lumshilao chieina, arui ithumwui church wui program na chi sāja. Namning ithum khikha da church wui da worship kathāna chi, pung akha kupam mi chotda jila. Entertainment na chi, aya pung akha, pung khani kathā eina thangda, maicha vaola pamlei. Laga chili ya thāda lāngshapla pamshappa jila. Chieina ithum chili pamdalei chungkhamei, malipser leira chungkhamei ya. Thāda khamli pachung zangsāra katonga maningla. Rā corner corner li thāda maliplaga pill leisāra, ari ara inject sālaga maningla zālaga, shailaga thāda maliplaga, ningshimānda zatdalei chung leira jila. Hithāhaiya, chakha encourage masā chi. Ithumwui town hall li thāda constructive sālākkahai society vang kannalākkahai program chi town hall li singkaka, ai singka papammeikha, kachungkha matheimana. Movie release sāra chi, ai kangi puitena shongfala mazatpailei, traffic control sāshilāk eina. Chithāda, oh, concert lei chi, puilaga rāra chi. Ithumwui education wuili related kasā, chithāda program leihaira, awareness leihaira jiakha, mi hi kateonao mang rāra jila, machungra jila chikathāli. Chieina ithumwui, thāda, chikathā entertainment li ningchāng zangngai mayao. Chili ayarli thāda ngasotnaona suilaga khilaga mangao, ari shaihaoda chithāda haophoklaga chungkha lei. Avāvana shitsanglāk eina seihā sāla chihom misālapai. Ayarli peer pressure pa china thāda suithuihaida, curiosity pa china thāda singthuikahai kachungkha leiwo. Chieina hipa hi avāvana saklāk eina chilāka, ojāna kahāng chilākmei, nganuilakha eina avāvana ojā sāla kharānda, awui, naowui Varivara sāla kharānda. Chieina avā chili shitsangtitlaga rākhavai, ngavaptitlaga rākhavai, kahāng chi nganālaga rākhavai, jiakha foundation wui eina semkhuira. Hi foundation wui eina, da ithumwui Vareshi mirinli, ithumla Vareshi mirinli khi chirakhala kathāda, ithumwui theikakhui jiakha Vareshi mirinli kharā mibing hiya masuingaruimana jila. Mashimānmana jila, chieina chi Vareshi mirinli seihā eina romtitlaga nao ching nao kakhi kashoiya mashoimana dai. Chieina avāvawui role kachungkha leihaira chipa chiya. Kha ithumwui jail hiya remedy maningmana, athang ojānala hāng, inala hāngkahai china, jail hi remedy maningmana. Rehab hiya thāda chi treatment mikhavai mi jila. Chieina ithumwui society hi control sāsa chi saklāk eina katonga hiya role la khuiphalungra. Ithum katonga role khuiphalungra. Drug addict hi control sāsa chi kathāda sākachangsa remedy horzak kahaiya. Chili langkhamei mei. Ana direct deal sāhaida ana theiya theida kha athum ningso pamhai. Athumwui ningli khi mei lei, ichā matheimana jila. Ningso pamda athumwui ningkachāng khi lei chi katonga yanglaga sāmilu. Okay. Okay, ningshire. Ishi ithum arui chānphai sākahai hi informative sālākda lei, kala ithumna sāran vāran mang papamda lei, kachungkha shākhui theikhuire. Khanaowa sāda minute avava vang thāda closing remark. Athang, mahāngpairang kaji or add sāngai leileiakhava chi chi hāngngai. Chieina kupkasang sāda ina khuira, SI Marchang wui eina haophok sāda nana 1 minute kha khuimihaolu nawui closing remark sāda. Closing remark li, thāda, ithumwui drug users bing hili, ina society lila, church lila, katongli hāngngaiya, athumli criminal la thāda makhuimilu. Social evil la thāda makhuimilu. Atangla hāngkahai china. Athum hili kazāda khalei, curable disease akha kazāda lei. Athum hi raikapai kazāt akha kazāda khaleina. Athumli kathā rai ngasaksi kajipa hi ngachon ngasakngai. Pastor nala chipa chi, athumli church wui eina kāngai kā makāngai makā, ashinao chi church kāngai kā makāngai makā, athum kālala makālala khikhala, mind masā deacon akha makāakhava, deacon pa chi kali vao, clerk makā, clerk pa kathā church makāthu. Kha hili, member wui ngachaili mi tarākha makāmana chi athei jitla. Ari arai shaibing church makālākmara jitla. Chibing pa chili sakmeida khuingasaklaga iya, church lila, athumli paida kāngasak khavai sāmi, right, ningkashim shimli thāda worship sāzatmi, seihā eina ngararwa chungkhamei pai. Chieina chi shong chi iya, ithumwui society lila chithāda criminal thāda makhuimila athumli, social, thāda disease a, curable disease akha kazāda lei, athumli kathā ngachonsi, rai ngasaksi chipa hili, ngachon ngasakngai. Chipa chi yarui katongnala chipa chi, ningli haimisarlu, athumli, khikha drug addict na da makhuimilu chipa hi, yaruili chipa chi pongai, ningshilāk eina. Ningshire, khuira Arthur Shimreinala, nawui closing remarks sāda atam kha khuimilu. Iwui vak eina yaruili appeal sāngai panava khikhala jilaga, ari arai shaida khalei hiva, mai hiva, thāda kachichāna develop sākhui, or kachichāna habit kachikathā form sākhuilaga shishina. Kha chithāi, chisālala, hili thida khalei, hili makhaning shokda khalei, abnormal, thāda accidental, hikathā mang sāhaokida, kateokha focus sāngasakngai. Kajiva ithumwui mi hina safe sāda khaleibingli homshon, unsafe, safe masāmada khaleibingliva not reithālāk kahaila mashunglāk eina matheimana. Langmeida CSOs bingli teomeikha hāngngai panava khikhala jilaga, hithāda CSOs bingna malung zangmeilaga, hiva selfless service or sacrificial service na da khuilaga, hunakha tenure zangkapam chili, i term pai phai vang tam masāla, kha ana te term chi zanglaga, ina kachikathā outstanding, mina maphaningrang chi, masāshokrang chi, khamathā kha yarui vang sāshokmira da machuklaga sāshok ngasakngai. Langmeida ithumna hithāda drug addicts bingli CSOs kachungkhalila khangot atam chitharan, athumwui presence makhami, kala athumna, ithumwui invitation turn down sāmikahai tharan ithum discourage kachungkha samphanga. Khiwuivang khala jilaga ina sāda khalei hi iwui tongkhavai vang, iwui i khalatta, iwui shimkhur kankhavai vang maning. Kha sāda khalei hi yarui kala Tangkhul sāmathākhavai sāda khalei hi kachikathā CSOs ranu, churches ranu, SOS convention ranu, katom milaga sāsi jiva ithumwui problems Tangkhulna ngasungda khalei hi thaklāk eina suita haokhala kaji hi ithum shiksang china katom mingaroksa, seihā sāmingaroksa, yarui saikorali hāngngai. Okay. Ningshire, aja khayāshi khangayi, Kuira Arthur kala SI Marchang ningshi, nani rāzangmilaga, ithum hiyākha ringshida khalei, kayākha society li akha zangda leida khalei phāsangmeikhavai, kala ithum akha eina akha katom mingaroklaga, ithumwui arui, yes, ari ara shichin yonlaga leida khalei kankhuikhavai da nanina lungsanglāk eina share rāsāmihai chiwui vang kachungkha ningshi, nanina sāvāki kaji ot manga athei matheimeiranu, nanina sāda khalei hi appreciate sālākda lei, khayāshi ngilākda lei maram pava, arui users bing hili, shichin yonlaga leida khaleibing hili nathumna Vareshi ningngai kazang mang maningla, kachichāwui issue thāda khuilaga nanina deal sāda khalei theikha kachungkha ningshi ringphai. Mi kaikhava, ai, outcast na da khuilaga treat sāda khalei leisāra, society li mazangpaibingna da kha, chi ningchuk maningla chili mathāmeikharda zanglaga, hi kankhui phalungki kajina i kato, i naongalāva, i naomayara da khuilaga, kachichāwui shimkhur thāda khuikha ngararmida khalei theikha ringphāya, hithāda zatvāshungranu, katongana hithā sāranu kala nanina sāda khalei manga eina mi kachungkhala kankhuiranu kaji hi khanao sāda wish sāngaida lei, ningshinaira. Kala aja episode hili rāzangmikahai, rāyangmikahai, viewers bing nathum saikoralila ningshimida lei kho. Aja hiyākha sakkhamataiya topic chānphai sākahai hili nathumna participate rāsākhami manga eina ithumwui successful kasāna kala ithumna aja i khayāshi khangayi guest khanina hāngmikahai hi ithum mathālāk eina nganākhuikahai himang maningla ithum thang kachidawui hili, ithum otsakli, ithum chānhan tuimeituili ithum implement sāsa. Matailāk eina ithumwui khanuithotbing, ithum ngasotnao kapangkakhui, ngasotnao khangaso kaji saklāk eina khuisa. Athang ithumli kachungkha hāngmihaira kho, ngasotnao khamathā khangaso chitharan nala mi mathāmeira. Ngasotnao masākhangayi otsak sāzatda khaleibing chili khangaso chitharan nala ngasotnao akhawui kasui chili tāzangpailāka. Chiwui vang eina ithumli ngasotnao phākakhui kajili thangkhamei ngasotnao ngasokhavai sālāksa. Ai, iva ngasolla iya masāmara kaji ningchuk chi, chila herhaosa. Kha nawui mangā eina mi kateibingwui makhamathā otsak sāda leila, avā chi, mipā chi nawui mangā eina ngacheikhuikhavaila hotnāsa. Ithum akha eina akha khamathā otsak, khamathā tuimatui inspire sāngaroksa. Nawui eina khamathā chi shokranu, nawui eina khamathā chi tamkhuiranu, chikathā kasāya mipha avāva ngasāngasaksa. Na ina hi zakshiya chi theitheilaga shichinnakhava, hi zakshiya iwui vang maphāmana chi theitheilaga sāda leiakhava, kankhana khikhala maleisāmara. Aja ithumna discuss sākahai hi, na ili sākazumang maningla, na iwui shimkhur, na iwui ramnao, na iwui church society lila, ithum Tangkhulnao sāda, Naganao sādala, kachungkha sāzangngasakda lei kho, ithum ning chotngasakda lei, ithum lansinlila chotchāngngasakda lei, hi ithum katongana theida khalei, chāmkhamang maphāmana kaji theitheiya. Mei kachi kashai, ari araishi kachin, ithum phasāli, katongali maphāmana chi theitheilaga sāda khalei hi, masāsa, ithum horvai khavai, horhai khavai ithum hotnāsa. Kala, hikathā supply sāda khalei dealers bing, nathumnala, ithum saikorawui general sālai machukmilaga, leisākapai apongla phaningsa. Kachichāwui tongkhavai, kachichāwui ringphākhavai mangda phaninglaga, naoshinao chili, vulnerable sālāk eina leida khalei mipā chili masuikhuihaisa cho. Nawui tongkhuikhavai vangda ari arai chi yorpam, chām chi yorpam kajiwui vang eina mi kachungkhawui mirin nana sāshimānmida lei kho. Hi masāsa, Vareshi akhawui otsak maningsāmara hi, masālākasa. Ithum shimkhur chili wukkhanang ringshingasakla, ram chili kaitekngasakla, church chi sāshoimida leiya. China iwui eina rāda khaleina. Hikathā otsak hi horhailaga ithum khamathā society semkāsa kaji hi saklāk eina appeal sāngaiya. Kala ithum society li ari arai kala zamkhor shichinguida leida khaleibing hila athang hānghaira, ithum mikumo akhawui ningai eina, Vareshi ningai eina treat sāmisa, athumli chakshilāk eina ithumna yangtālaga, yangkhailaga treat kasā china khamathā khikha mashokmara kha, na ipā hina mathākhamei approach eina athumli treatment khami chitharan mathākhamei outcome shokra kaji hi hāngngai. Result khamathā kashok chi ithum society kasem kaji hi police mangli expect masāsa, church mangli expect masāsa, CSOs bing kala ministry teiteida sāda khaleibing mangli expect masāsa. Na i zangzanglaga role hi khuilaga sāsa. Kachichāwui responsibility chi mathālāk eina kakhui chitharan ithum society, ithumwui church, ithumwui shimkhur kala na i ngacheikhuira kaji hi saklāk eina appeal sākhangaina kala message hi mikhangaina. Ithum saikorali ningshire. Next episode li ithum saikora ringphālāk eina samphangserluishitsa kaji hānglaga ningshire kaji hāngluishitda lei.